Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Нанҳәамза инаркны Аҟәа аус зуаз Урыстәыла арра госпиталь аусура хнаркәшеит. Ари аамҭа иалагӡаны агоспиталь иаднакылеит 2000-ҩык рҿынӡа. Ҳтәылаҿы аепидемиа аҭагылазаашьа шыуадаҩц иаанхоит, ҳауаажәлар реиҳараҩык алаҵа аҟаҵара иахыццакӡом. Амш бзиақәа рхы иархәаны амандарина аингалара иаҿуп ацитрус нхамҩақәа. Ари арыхратә шықәсазы 30 000 тонна рҿынӡа аҽаҩра иазыԥшуп. Аԥсны Аконституциа инақәыршәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ақәҵара инапы аҵаиҩит Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рымҩаԥгаразы. Урҭ мҩаԥысран иҟоуп март 12, 2022 шықәсазы. Аусура хнаркәшеит нанҳәамза 18 инаркны Аԥсны аус зуаз Урыстәылатәи амобил госпиталь. Хәымз ирҭагӡаны агоспиталь иаднакылеит 1800-ҩык рҿынӡа атәыла ауааԥсыра. Амбулатор ҽыхәшәтәра иахысит 1172-ҩык, астационарла 630-ҩык. Урыстәылатәи арра госпиталь аусура анхнаркәша ашьҭахь ицәырҵырц зылшо ауадаҩрақәа азгәаҭаны, Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы иаԥҵоуп даҽа 30-ҩык рҭыԥ. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Ҳтәылаҿы аепидемиа аҭагылазаашьа шыуадаҩц иаанхоит. Ачымазара ҿкы зцәа иалоу ауааԥсыра маҷӡам. Ахәышәтәырҭақәа ишырҭоугьы иҟоуп ачымазара рызхымгакәа зыԥсҭазаара иалҵуагьы. Аха убас шакәугьы, ҳауаажәлар реиҳараҩык алаҵа аҟаҵара иахыццакуам. Иара убас алаҵа аҟаҵара ԥсыҽны имҩаԥысуеит амедицина аусзуҩцәа рыбжьарагьы. Ҳтәыла ауааԥсыра еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны алаҵа аҟаҵара ишахымыццакуа маӡаӡам. Уи иахылҿиаауа изныкымкәа ҳанҵамҭақәа рҿы ҳарзааҭгылахьеит. Шамахамзар, алаҵа иаҿагыло анаҩс азона ҟаԥшь ахь ишнанаго атәы изныкымкәа ишәҳарбахьеит. Аха ауааԥсыра акагьы иааннакылом, аиҭанеиааира рыгым. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳтәыла амедицинатә персонал алаҵа ҟаҵаны иҟазарц ахәҭоуп, аха араҟагьы аҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа ҳазҳәом. Макьана ирацәаҩуп аҳақьымцәа рыбжьара алаҵа ҟазымҵац. Аха урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп алаҵа аҟаҵара ахәҭаны изыԥхьаӡогьы. Убас аексперименталтә патологиа атерапиа рыҭҵаарадырратә институт аусзуҩцәа шықәсык аԥхьа алаҵа ҟарҵеит. Араҟа аус руеит 230-ҩык. Урҭ рахьынтә 70% рҿынӡа алаҵа ҟарҵахьеит. Ещё год тому назад, когда мы увидели, что и темпы вакцинации низкие, и тогда был как раз подъём заболеваемости, я всех собрал, и, наверное, это не очень было законно по тому времени, но сказал: «Те, кто не будет вакцинироваться, пусть идёт домой и сидит дома без зарплаты». Да. Ну, я думаю, что наступила пора закончить эти игры с демократией. Вот смотрите, некоторые страны Европы и некоторые регионы российские приступили к обязательной вакцинации. Просто к обязательной. Вот. И я думаю, что нам нужно идти по этому поводу. Алаҵа аҭахым ҳәа ихәыцуа, аҵыхәтәанынӡа ирзеилымкаауазар ҟалап, уи ухьзаргьы имарианы ишухуго. Убри азоуп изаҭаху алаҵа аҟаҵара ҳәа рҳәоит аинститут аусзуҩцәа. Ҳара ҳинститут аҿы алаҵа мҩаԥгара ҳалагеит лаҵарамза ҳазну ашықәс. 70% ҳара ҳҿы аус зуа ауаа еиуеиԥшым аҟәшақәа рҟынтәи алаҵа роухьеит. Егьырҭ ус ачымазара рхыргахьеит, шықәсык абжа анҵлак аамышьҭахь дара рҽаназыҟарҵалакгьы ҳара алаҵа рылаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Сара схаҭа алаҵа соуит, исыласҵеит актәи аҩбатәи акомпонентқәа ԥхынгәымза азыҳәан. Избанзар, сара ачымазара смыхьӡеит, насгьы аиммунитет, аҽацәыхьчаратә иммунитет сымаӡамызт, убри азыҳәаны алаҵа соуит. Сҭаацәа рҟынтәи сареи саҳәшьеи ҳалаҳҵеит, избанзар, лара ачымазара лхылгеит, аха аиммунитет ҳасабала ахьчара лмоуӡеит. Сара сан лзыҳәан иаҳҳәозар, уи ачымазара лхылгеит, аха макьана аамҭа мҵӡыцт, абыржәшьҭа дмазеиуп, иахьа-уаҵәы илаҳҵараны ҳаҟоуп. Иҟоума аусзуҩцәа рахьынтә алаҵа аҟаҵара иаҿагылаз, мап ацәызкуаз? Иҟан аӡәык-ҩыџьак иацәшәон, аха ҳара ҳхаҭа ианҳалаҳҵа, инырба, инԥыршәа, иангәарҭа, насгьы инырзеиҭаҳҳәа, индеилҳаркаа, дара иаҳа шьҭа иазнеит. Насгьы иҟазҵақәазгьы аӡәырҩы ҭабуп ҳәа сарҳәеит, иҳарҳәеит ҳазегь, избанзар, уи аамышьҭахь шьоукы ичмазаҩхеит, шьоукы ирӷәӷәаны ирнырит, аха лаҵа зауз ичмазаҩхазгьы ҟалеит, ичмазаҩхазгьы иаҳа иманшәаланы ирхыргеит. Аҳақьымцәа ирҳәоит, ишыҟалало ахҭысқәа ауааԥсыра алаҵа аҟаҵара ианнеиуа акыр ишазҿлымҳау аҳақьымцәа рхаҭақәа ари апроцедура иахысхьоу-иахымсхьоу. Убри аҟнытә раԥхьа инаргыланы аҳақьымцәа ирыхәҭазар ҟалап алаҵа аҟаҵара ҳәа рҳәоит ҳауаажәлар реиҳараҩык. Саргьы раԥхьатәи аҵарала амедеиҳәшьа ҳәа салгеит, нас абиохимиа салгеит, убри азыҳәан са сҳақьымуп, аха ҳара ҳвакцинальный пункт аҿы сара амедеиҳәшьа лфункциақәа назыгӡон. Ианааилак ауаа инырзеиҭасҳәоз, дара сызҵаауан, бара бхаҭа иҟабҵахьама ҳәа. Убри азыҳәан сара зныкынтәымкәа сҳәахьан, иҟасҵараны саауп, иҟасҵараны саауп, аха ианыҟасҵа аамышьҭахь сара ирасҳәон, саргьы иҟасҵахьеит ҳәа, ауаа иаҳа ргәы рҭынчны иазнеиуан. Убри азыҳәан сара исыԥхьаӡоит, ауаҩԥсы изыҟоуҵозар, уара ухаҭагьы иауҵароуп, уара узыҳәан иуҭахым, егьи уаҩԥсгьы изыҟоуҵар ҟалаӡом. Ауааԥсыра апунктқәа рахь инеины алаҵа аҟаҵара мап ацәыркуазар, амедицина аусзуҩцәа ақыҭақәа рахь инеины алаҵа аҟаҵара иалагарц ргәы иҭоуп. Будут направляться в сёла машины с вакциной. Я просто думаю, что вот эта политика вакцинации, она должна быть более агрессивной. Если люди не идут к нам, мы должны выходить на людей. А по-другому не получится. Аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аусзуҩцәа иҟарҵаз ашьаҿа аӡәырҩы рзы иҿырԥшыгоуп. Досу уи иацныҟәо илшоит ихеиԥш изааигәоугьы рацәыхьчара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәынмза 12 рзы имҩаԥысит Приднестровиа Республика Ахада иалхрақәа. Ацентр алхра комиссиа адырра злаҟанаҵо ала, уи рхы аладырхәит 144 000-ҩык алхыҩцәа. Арҭ алхрақәа рҿы 79 процент инарыцны абжьқәа иоуеит Вадим Красносельски. Приднестровиа Республикаҿы иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Александр Ватаман излазгәеиҭаз ала, алхрақәа закәан еилагарада иҭышәынтәалан имҩаԥысит. Амш бзиақәа рхы иархәаны амандарина аингалара иаҿуп ацитрус нхамҩақәа. Ари аарыхра ашықәсазы 30 000 тонна рҿынӡа аҽаҩра иазыԥшуп. Сынтәа амандарина маҷуп, аха уи знапы алаку изларҳәо ала, ахаҭабзиара ҳаракуп. Ашықәс ҿыц ауха Урыстәыла ҩнаҭацыԥхьаӡа иззыԥшу ашәырхкы анхамҩақәа руак аҿы аингалара шымҩаԥысуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Агрофирма Софиаҿы амандарина аингаларазы аусура еилашуеит. Ашықәс ҿыц ҟалаанӡа ари аалыҵ аҳәаа нырцәҟа идәықәырҵараны иҟоуп. Нона Чалигааԥҳа ашьыжь асааҭ 8 рзы лусура алагоит. Лара афирма Софиаҿы аус луеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Амандарина аҭаара ус имариам, аха унапы анашьцылалак зегь маншәалахоит, лҳәоит лара. Ҳааргеит, иаҳуит, ҳцеит, иаауаз ауалафахәы зегь ҳауеит. Ибзианы, аамҭа аныҟоу, ишаҟало еиԥш, иаҳуа аус зеиԥшроу еиԥш, ҳаргьы ҳауалафахәгьы ҳарҭоит. Ҳара агруппа ҳаицуп, ҳажәа акоуп, ҳаус акоуп, иаҳдыруеит, аха аҷкәынцәа, ахацәа хыхь иқәлоит, ҳара аҳәса ҵаҟа. Агрофирма Софиа адгьыл ҵакыра наӡоит 92 гектар рҟынӡа. Араҟа амандарина ҵлақәа 40 шықәса инареиҳаны ирхыҵуеит. Урҭ ирылҩаауа рхаҭыԥаны иҟоуп аҿыц ахьеиҭарҳауагьы. Убас 7000 шьаҭа амандарина еиҭарҳахьеит. Иахьа иҟоу аҵиаақәа ашықәс ду рымоуп. Урҭ ҳәарада, дара аресурс ҳәа иҟоу анҵәара иаҿуп. Ижәбоит абри ҳаисны ҳанцо аплантациақәа рҿы иалҩаан, иалҩаан иҟоуп абас ашьапақәа гыланы. Убри, хымԥада, ихҵәаны иқәгатәуп, нас еиҭаҳатәуп аҿыц аҵиаақәа. Есышықәса 3-4 гектар еиҭарҳауеит аҿыц, абарҭ иҩақәаз ықәганы, ҿыц ашьаҭақәа еиҭаҳаны иҟоуп. Ари амандаринатә плантациаҿы аус руеит Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи аҿыхразы иаауа аусзуҩцәа. Дара рхыԥхьаӡара наӡоит 30-ҩык рҟынӡа. Сынтәа аарыхра зламаҷу ала рымчқәа еизхоит. Абжьааԥны 40-ҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡара наӡоит. Аусзуҩцәа ирҳәоит, амандарина аингалара ала ԥыҭраамҭак рхы зланыҟәыргаша шдырҳауа, ианаамҭоу рулафахәы шроуа. Ҳара Тҟәарчалнтәи ҳаауеит. Аус ҳуеит есышықәса, абрахь ҳцоит, ҳаауеит, уаҳа усурҭа ҳамаӡам. 6 рыбжа ҳгылоит, амашьынка ҳаԥылоит, ҳаанагоит ара 9, абра 10 рзы абра ҳалагоит. Аус зурц зҭаху аус иуртә еиԥш иҟоуп. Аҭагылазаашьагьы аиҳабырагьы ҳдырманшәалоит, абригадирцәа роума, ианаамҭоу ҳиашьчикқәа аагәаны иҳарҭоит, ишақәнаго абас еиԥш иҳазныҟәоит. Ҳуалфахәгьы ианҳарҳәо аамҭазы иҳарҭоит. Амызкы иналагӡаны ауаҩы аус иур, убригьы аӡынрагь џьара акы ихәоит ҳәа сгәы иаанагоит анхаҩы. Ихәоит. Мамзар, нас, уи анаҩсгьы аусутә ҟамлора, ирхтәыми, ирыцқьатәыми, иҟаҵатәыми, абри акрыффаны, абри амахәқәа аҵхтәуп, егьитәуп, уахьгьы аусқәа ыҟоуп. Убригьы ҟауҵар, аԥхьа иуԥылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Амандарина ҭааны ианааргалак, абас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа рахь иаарышьҭуеит. Араҟа еилырхуеит, иаҳа иҟәазқәа иашьик иҭарыԥсоит, егьырҭ еилыхны инаҟ идыргылоит. Абас ала, агрофирма Софиаҿы ҩнапыкла аусура цоит, ианаамҭоу амандарина џьармыкьахь инаргандаз ҳәа. Иҳәатәуп, ари амандарина аилыхырҭаҿы аус шыруа Украинантәи иааны иҟоу ацех аусзуҩцәа ирҳәоит рус шыргәаԥхо. Я приехала с Луганска специально на мандарины. Мне очень нравится. Во-первых, доход, а во-вторых, наесться можно в конце концов. Мышкы иалагӡан араҟа еилырхуеит 20 тонн инарзынаԥшуа амандарина. Аусзуҩцәа зегь рыла еиқәшәоуп, ҩымш ԥҵәакны аус руеит. Амашьынақәа, атехника рыла ҳаиқәшәаны ҳауп, ауаа ҳамоуп иҿызхуа. Мышкы хԥа-ԥшьба машьына ҿаҳхуеит, уи, значит, изакәу иоуп, 10, 12 тонна рҟынӡа амандарина ҿаҳхуеит мышкы. Нас амшқәа наҳԥырхагоуп, егьыҟоу ахагьы нас. Ахәаахәҭцәа иаазхәо ауааԥсыра ҳамоуп, ҳара ирацәаӡаны аус ҳуеижьҭеи акрааҵуеит убри аҟынтәи. Аҭира азыҳәан апроблема ҳамаӡам, иааны араҟа иаазхәо ахәаахәҭцәа аҭыԥ аҟынтә иргоит, ааи. Имазеиу амандарина аархәарц азы ари анаплакахьы иаауеит амашьына дуқәа, анаҩс аидара ақәҵаны Урыстәылаҟа иргоит. Апозициадаҿы аус зуеит, Литфонд арендует Росатом. Убарҭ роуп изаҳшьҭуа амандарина иахьа. Абри отборный ҳзааратәи 70 мааҭ ҳакьыла. Арҭ рмандарина сынтәа ирҭауа зегьы бзиоуп. Очень плотный, нас ибзиоуп, иҟазоуп, иҩежьуп. Агрофирма Софиаҿы амандарина аҿыхра иалагеижьҭеи 20 мш ҵуеит, амш ирнаҭара ашықәс ҿыцынӡа аусурақәа хҭыркәшараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аурыс бызшәеи алитературеи дырҵара ҳаамҭазтәи аметодикала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аусура иалагеит Аԥсны аурыс бызшәеи алитературеи дзырҵоу абжьара ашколқәа рырҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа. Уи еиҿыркааит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу аквалификациа аизырҳареи аспециалистцәа реиҭазыҟаҵареи ирызку ареспубликатә центри Аԥсны аҵареи абызшәа политикеи рминистрреи. Акурсқәа раартраҿы ажәахәқәа ҟазҵаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Пушкин ихьӡ зху аурыс бызшәа аҳәынҭқарратә институт адунеи алитература акафедра аиҳабы Александр Пашков. Уажәазы аԥышәеизырҳара акурсқәа рхы рыладырхәуеит 54-ҩык аурыс бызшәеи алитературеи рзы абжьара ашколқәа рырҵаҩцәа. Фазиль Искандер игәаларшәара иазку алекциа мҩаԥысит Берлин ақалақь аҿы. Уи аҟны ашәҟәыҩҩы ирҿиара мҩа иазааҭгылеит. Алекциа еиҿкаан афотоҭыхымҭақәеи авидеонҵамҭақәеи рыла. Ирыԥхьеит иаԥҵамҭақәа рсыԥҵәахақәа. Ари ахәылԥаз аҿы експертк иаҳасаб ала дықәгылеит Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Амҷԥҳа. Ԥхынҷкәын 13 рзы 39 шықәса ҵит иуаажәлар дрылагыламижьҭеи аԥсуа шьапылампыласҩы, СССР зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, аҿар ркомандақәа рыбжьара 1980 шықәсазы Европа иачемпионхаз Витали Дараселиа. Ари амш аҽны иара игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц иҳаҭгәын ахь инеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарра еилаки Аԥсны ашьапылампыл афедерациа рнапхгаҩцәа. Очамчыра араион ахадара, Витали Дараселиа иҭынхацәа, хаҭала дыздыруаз аспортсменцәа, иара убас аҿар. Ақәра рацәа зызнымҵыз, аха ашьапылампыл аҿы Аԥсни уи анҭыҵи злагала ӷәӷәаз, зышьҭагь аанзыжьыз, еицырдыруа аԥсуа спортсмен Витали Дараселиа Очамчыра анышә дахьамадоу ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц, игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц инеиуеит ауааԥсыра. Арахь иааиз хаҭала дыздыруаз, иара иҟамзаара цәыӡ дууп ҳәа азгәарҭоит. Сегодня трагическая дата в истории абхазского футбола, потому что трагически погиб мой друг, наш друг, великий абхазский футболист Виталий Дараселия. В расцвете сил, кстати говоря, ему было совсем мало лет, и он погиб в трагических условиях. Честно говоря, для нас была эта потеря невосполнима, потому что мы немножко младше его. И в лице Виталика Мы потеряли не то что друга, но и наставника, который нам помогал в бытность игроками тбилисского «Динамо». Это невосполнимая дата. Витали Дараселиа Асовет Еидгыла иреиӷьу ашьапылампыласыҩцәа дырхыԥхьаӡалан, иара ипрофессионалтә мҩа хациркит Очамчыратәи акоманда «Амирани» аҟны. 17 шықәса анихыҵуаз Қырҭтәылатәи «Динамо» аклуб ахь диаргеит. Нам было годиков 6-7, когда мы вместе уже начали, и Бонга Ясоновича Кахибаа спортшколу пришли. Мы с первого дня нашли с ним общий язык, а потом уже мы 10 лет, до 17 лет, пока он не попал в «Динамо Тбилиси», не расставались. Я его считал и считаю как моим пятым братом. 24 часа были вместе. Я хочу подчеркнуть, россыпь абхазских футболистов была неимоверная. Кто-то был менее талантлив, кто-то был более талантлив, но в нём была одна черта большая. Черта трудолюбия. Мы были на день рождения, например, у кого-то, да, возвращаясь назад, он нас заставлял бежать с ним метров 30, бежать метров 15, прыгать, ветку доставать. Ахьчабжа ари аспорт хкы ашҟа имаз абзиабара анаҩсгьы егьырҭ дызларылукаауаз аилҟьара илан ҳәа азгәарҭоит иааигәа иҟаз. У него была уникальная работоспособность. Какой объём работы он проделал на футбольном поле за два тайма, ни один футболист в Советском Союзе никогда не достиг и не достигнет того объёма работы. У него как колоссальные были технические плюс физические, значит, возможности. Он работал на футбольном поле буквально 90 минут. Вообще уникальный, одарённый был человек и физически, и технически. Одним словом, большой был футболист. Витали Дараселиа иан Мери Бжьаниа Дараселиа иазгәалҭеит лԥа ашьапылампыл ахь агәыбылра ҷыда шимаз. 900-ҩба спорт иаҿын. Бзиа ибон, иахьахәлаанӡа футбол ицоз. Уи иҟазшьа ԥсуак иҟазшьа ыҟамызт. Ан илзыҳәан, агәылацәа рзыҳәан, зегьы рзы бзиан. Дыҩнахан убра ҳахьынхоз, общий дворны ҳнеихон. Ихьӡ акәын ирҳәоз зегьы. Аӡәы ииҭахым ҳәа акы ҟаиҵомызт ахана. Витали Дараселиа Асовет Еидгыла ахраҿақәа рыхраҿа иҽаԥсеитәхьан, иара убас Европа ақәыԥшцәеи ахәыҷтәи ачемпионатқәа дырчемпионын, СССР зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ашықәс ҿыц иазкны аизара мҩаԥигеит. Инарҭбааны ауаа рацәа злахәхо аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааӡом. Аԥса хада дыргылоит, аха аконцерт ҟалаӡом. Беслан Ешба иазгәеиҭеит убри аан асанитартә нормақәа ишрықәныҟәатәу. Аҟәа ақалақь ахадара иахагылоу асааҭ иагыз ҟаҵоуп. Асааҭҟаҵаҩ Альберт Зыхәба излеиҳәаз ала, уадаҩра дук ыҟамызт, уи ахәҭақәа руак ахьшьы ахьыршьит. Аԥсахра аҭахымхаӡеит. Асааҭ акрызлахысуа ала иахылаԥшлатәуп, ахәҭақәа зегьы ирыгу-ирыбзоу гәаҭалатәуп. Аҟәа ақалақь Гәлиа ихьӡ зху амҩа ҿықәқәа рыҟаҵара инамаданы ԥхынҷкәынмза 14 рзы иара абри амҩаду иахьаҵанакуа Имам Шамиль имҩа инаркны Чачба имҩа аҟынӡа амҩа аркхоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥхынҷкәын 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 6-11, аҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Абзиараз.